Tinggi masih kau di sini. Oi, long lang ma. Papa coba. Ata kalilo. Ma kalilo. Abe abe nih, Santika. Ini dulu na. Nang phone, nang phone kali, oh, nang phone. Kalau mana? Hala, adi tong oi na. Adi tong oi na. Abe. Opa, ne roi longlelo ma ho. Adi ho. Ha? Ne roi longlelo ma ho po ho. Ano susu dia susu. Eh, lo lason ke. Jo, jo, jo. Ma, papa. Pupo do jo ne long ke jo. Jo, papa. Meri papa. Ha? Jo, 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 langtha papa ya. Coba. Jelo, mekrang dang ma, methang video chelang re. Acha, lo sar jura se. So, a very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini abang hedi. Lang erdang kedun hedi ne bang cancel dun phitlo athema ardi ta bihek lang mati di angko tovar henopik, Umrangso ke tovar mepik mati itum pu pen ke ho. Amat lapu, lang erdang kedam atovar ke hedi pura henopik lapen ke aduk ta dopik dun longlo mati di. Amat netum bang kedun ta detlo lapusi hemsi jo. Pini amoi ke roi chepatang rongpo pulo ardi pen. Jui rongpo pulo hemsi hedi lasi netum abang ke. Non, pini amoi ke roi pangcheng ponpo pulo horeng jili ta jo ne vlog sang lang lok lo. Anke, pini bang hedi adha tanglo tobe ta ne keroi lok lo mati di non an cho-et, ajat-et, chojun a-ok nangthon chom ta dap ne ong atum. Lapen ke, henru ahan, henru pen bokbok ahan. Lasonsi hedi kachotun long pare ne pai atum abang ke. Sokha pen lang-ok si nangkethon laso lang-ok ahan. Anke puphak ok asapso, anke hem ta henru ahan chotunlo. Lason bisi han abang do-olo, amat netum abang ke. An cho-et ajat-et non abang sop ta. Kesang lo ardi po bang dun jok judelo, alangphan si bang ne po dun charni pon amat hedi dun nangkoklo alang, alang chini muchot pu jalo lo kun chidover lapen ke. Lang erdang ke alang dam long-etlo mati ne po ta dam-olo he, sitame driver ta bang ta thek-o neng mati di kepon he. Lasi ne po bang ke ne, a-osa hai, a-osa aphan si che akha-o pu jalo lasi. Ala bang si dunlo ne pai, ne po anpar ke la ne pu no engineer atum ta dunlo, latum ejor anke ne pai ne po atum anpar ke ardi apolo kedam. Lasi netum bang kedundedetlo. Pasiksak dundelo pulo osomar pen ajat pen hedi gari ekta Alto bang ta, reserve lo hala aphan ta cancel detlo ma dundedetlo jo. Cancel detlo dundedet man hedi. Ha? Oh, tar kelok riam thana ni do. Oh, hopu nangtum arum si do. Bedsheet lim thip uthai, uthai, uthai det no. So, non ne bang ke, pini amoi ke, keroi bang si pangcheng pon rongpo. Tangte kadokave aphan ta, dome thakme de ho. Nanglangdun bom kecheng pen kejut ani. Santika. Hala sofa room bethe ta lang oi. Video. Uthai lo ma. Theklong lo ma la. Jur, han, han, jur. Han, jur. Birthday lo di. January. Ne abang ke mek ejang arjijin pe ano mek ejang ela chat er hedi non kethur ansi pini amoi ke kepatang po puja lo je. Ardi aphan abang ke mamam kephin lo. Papa, mamam cholo ma nang se? Mamam cholo ma po? Mam om pulo ma? Om pudi pudi. Chingki mepik ne sopo ke. Si laso pini amoi ke abang ta hedi non patang ponpo. Ini ke nanglang dun bom, nanglang dun bom non kecheng pen kejut an. Opo, opa. Abang ke ingtengpik ma hedi, ekdom ingkrim ta. Klui lap ano. Ay. Papa, nephan nangingteng ma nang, chobula. Oh, mamam chone ta mamam. Ori lason he. Thapan pen ingni nana. Son kali video hai. Hello papa, ne pini keroi ketang po jo. Nang ta an chotang lo ma po? Ingsampik di. Pini le kangtang an pin lo an an. Just pass up so. Morning samhek po chune det. Dunu ke thurek the. Masi nangpan dokok le na sine. Chokche, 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 chokche. Go, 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 go. Apa? Lake chiplok kali lo ke. Insta mare puna. Insta se pe hai. Dan mana makiriwan? The. Talap puno ano hakiri. Udah. Rengjili. Reng. Jili ke na Rengjili. Monjiri thapa pin du bolo. Eh? Kalang luti. Dani pinan bunai sama. Dah. Nah, Rengjili ha. Dah, Rengjili an hang thaba. Jona na sabse dalam kapatang pola an pini patang det putu non ketang pola ya lom sun ta chong. Nangte, malam sa pila chitang sudah nang, bye bye. Oh bhaiya, mula kethe the. Oh my God. Ahok ta ludi kethe he, parjap lun tha. Parjap lun tha, parjap lun tha. Oh my God. Oh papa. Oh, mula kethe the he. Di. Angkor angphar avelang anta di. Avelang. Oh, arnam. Dah, choklo dah pon dah. Aduk dopik. Bong la chen lo nang chili plot le. Ho, ho. Ho, ho. Kolong ho. Ardi han paklang oi, jadi ke vek lok lo ardi ke. Ardi. Nalo. Eta. Oh, lake. Eta. Po ardi. Jo. Jo. Ni Nangke nang video nangkethailo. Papa, pu tha po. Photo ta thaino mane. So, tang-etlo jo, laso pini abang ta hedi. Langme ma langno, guys. Patang longchitlo jo. Langme ude nephan kenta. Amoi keroilo. Langme ude. So my dear friends, pini amoi keroi abang tangchitlo hedi, laso video abangke. Next video abangke kopi tong keklem pu ne chinilang, ne hem asor nangle-etlo mane abangke. Momos ne vanpi mane abang momo cho-et lo asap so birik. So hoi. Jo, pini amoi keroi tang palo labangke hedi. So, mo next video along abangke belek apini keroi abang si nangpaklang ponpo nanglitum aphan, pini amoi keroi nangji dopiklang. Lasi laso pini amoi abangke tang-etlo, labangke bikokpo. Pini langme ma langno comment along nangpidun dei guys, lapen ke nanglitum charli ingtung pulote hedi. Nephan comment along nangpinoi. Di nangthanji. Joypik mati di pini amoi keroi ke. So, ajak abangke ne video hedi la pini amoi keroi nangthanpo dei pu ne nang video kesemar pu ta ajak ingnek joiji mili mati di, athema is anake joi le kopisi charli meme ma pu matha tahai. Sitame hedi joi-o pu matha di nanglitum dei, thekvek nangji, kethekthe atum ta do-olang lasi. Charli-et si keme lahai ke hedi. Tangte, mo next video along chetong thulonang. Bye bye. Hello everyone, good morning to you all. Pini abangke netum ke chophe aphan si kachongmoi dei, nanglitum ta lason chop ingmoi moi ma, an abangke cooker along nang-etlo di. Non labangke chophe kangmoilo dei, chophe aphan kangmoi ke chomepik an he. Pare non abangke phelo pi-et hedi, lason pangduk longlo jo. Pini abangke next morning lo. Nepei abangke ardi aphan pon-etlo ha. Suda vang ma hedi, sa jun-et ajat-et, nepei si him kevan. Pitha, hukan pitha hedi. Anparke, non abangke ardi bide mani abang jui phoilo jo. Ardi dolon te ardi ta nephan nangchini-or ling titi, non ke nangchinmar mane apai nangpo jo. Anytime ta. Ke non abangke laso apot ta phlok phledetlo jo dei. Lake hedi non sarmar atum ba men pini ke sarpimar atum lason, sarmar atum ta thatang lahai kibu aphan vangpo mati di. Ke sarpimar atum ta horpi kitun dopong ke lapu sang nangkangrap pini lason eson sonni akam nangcherapdunji aphan vangbompo mati di. Lasi labangke phlok phledetlo, animi kecho huda atilpar lahu labangke. Non huda bai kam pini ne sikbompo, pare itum ke pu hem athengno si chojun aphan hedi. Pilo pupo kebiji pu jalo. Chojun hadak si kepadoji, chojun karkliji hadak hedi ajo si. Anke pulo pini abangke lasonsi. Pipi ma keklemji nanglangbom non. Atumi a-video abangke pini amoi keroi tang-etlo hedi. Ke pini abangke lapulo hem eson sonni akam klempo, pini amoi keroi ning ta dolang, anta halahai abangke lomso phisi mane pini ot-elo, penap pensi otpo. Pini abangke hem kam dopik jo, sok kiti ning ta do. Sok ta bitan lo jo. Chojunji aphan. Mami abangke han chotunbom hongsi. Pini kachirim lok pu jalo pini abangke. Pini chiti nanglang. Hui nangpik osomar pen hedi. Hui ke ekdom. Dorkar pik. doggy ta hedi, ardi aning dokpik. Pi chekche damlang komarli. Cheketedun pini ke arni khor ahutsi. Pe kombol ta cheketedun nang mati di, ekdom aduk dopikpik. Ardi ke lahelo singjam longlok titilo. So, piri ketang-etlo non, room ta chirim-etlo, sok hai ta ketineng dolang, han ketun loklang jongke. Malom si phila chetong chula nang de ho. Ardi mana kangthup lo yo, ardi ha, apa reaction lang de nephan nangchethek longlok pen he. Keter pu nang. Keter pu nang. Use. Ardi mana kangthup lo joni tum. Parke. Nang ardi han ponpo. Opai, good morning. Hi. Good morning. Good morning. JCB kehuji ha? Hut loklo. Hut loklo. Tang-etlo nang baba mo pen arbak tang pen. Pai pen ni. Chingli toma chingli le nang lang tha. Tangte mo malom so phila chetong chula nang, ne ta kam dopiklang, ne pai tum hem sang selo pini abangke. Mo pena pena bes nangjui thupo. Parke mo malom so phila chetong chula nang de. Hello, Papa Ardi. Good morning. Papa Ardi punglang ho. Non ne pai tum hem pen hedi ponbomlo ardi aphan. So, laso video abangke ladak asing tonkokpo, neli hedi pini pipisi keklemji ma video ke hedi, nonsi start ponthupo, pini abangke, pini moi ke right tang-et ajat-et video hedi, nanglitum theklongpo tangte, kadokave aphanta dome thakme, ne video nangkelangdunver atum aphanta ning aklong pen chorolo, lapen ke nang subscribe dundelang atum ta nang subscribe duntha please pen, lapen ke Facebook page along follow lelang atum ta nang follow duntha tangte kadokave aphanta dome thakme, thank you, bye bye.